Häerzlech wëllkomm, léif Leit, fir eng nei Emissioun Bléck op Europa hei vu Bréissel. Endlech ass et esouwäit, endlech huet d'Kommissioun dee Stroossepaquet do virgeluecht, wou se schonn iwwer zwee Joer dovu schwätzen, wou mer dréngend brauchen a wou mer och scho laang drop gewaart hunn, wéi gesot. En heescht zwar elo net méi Stroossepackage, en heescht elo Mobilitéitspackage. Et sinn 8 verschidde legislativ Virschléi, déi d'Kommissioun do presentéiert huet leschten Donneschdeg. An dat geet eigentlech drëm, fir eis Transportpolitik op der Strooss, fir déi op d'Zukunft auszeriichten. Wann ee seet op d'Zukunft ausriichten, da bedeit dat eng Partie Domänen, wéi zum Beispill d'Ëmweltpolitik. Et bedeit awer och déi ganz, déi ganz sozial Bedingungen. Et bedeit och d'Organisatioun vun engem fléissende Verkéier. Et bedeit, et bedeit natierlech och ganz nei technesch Iwwerleeungen, den technesche Fortschrëtt, deen dodranner beinhalt ass, deen ëmmer erëm séier weidergeet. Dat heescht, an all deene Beräicher huet d'Kommissioun elo Virschléi gemaach a fir den Hierscht sollen der souguer nach e puer nokommen. Dat gëtt eis endlech Satisfaktioun, dat gëtt eis endlech och Aarbecht, well mir hunn eis schonn alleguerten gefrot, Wéini kënnt dat a wéini kënne mer dann do endlech urappen? Et ass esou, datt den Transport op der Strooss eng Situatioun ass, dat heescht de Verkéier, d'Aarbechter, d'Beschäftegt an deem Secteur, jiddweree muss extrem mobil sinn, extrem flexibel sinn an awer muss et sech u gewësse Reegelen halen an déi Reegelen, déi mussen dann dee Moment och flexibel ausgeluecht kënne ginn. Awer erëm net esou flexibel, datt et éischtens de Beschäftegte schued, dat heescht, datt et hirem Wuelbefannen, hirer Fräizäit, hirem Familljeliewen ze vill schued, anersäits awer och, datt et der Ëmwelt ze vill schued an anersäits awer och, datt d'Stroosseverkéierssécherheet net dorënner leit. An dat ass e bëssen esou engersäits, wéi gesot, d'Kompetitivitéit, d'Wettbewerbsfäegkeet, de Maart muss fonctionnéieren, anersäits musse mer awer eis Standarden am Sozialberäich, am Ëmweltberäich an och am Verbraucherschutz musse mer awer garantéiert kréien. An dat ass e ganz schwieregen Equiliber gewiescht, deen d'Kommissioun versicht huet hei fäerdeg ze bréngen. Generell kann ee soen, datt et op den éischte Bléck eng zefriddenstellend Propositioune sinn. Op där aner Säit muss een awer och soen, den Däiwel stécht wéi esou oft am Detail. An dat kann een elo hei 4 Deeg no der Presentatioun nach net genau soen an och net genau ofschätzen. Et dauert jo ëmmer e bësse bis d'Texter kommen, et dauert ëmmer e bësse bis datt ee sech an deenen Texter erëmfënnt, bis datt een Diskussioune féiert, ier een iwwerhaapt emol an d'Négociatiounen erageet, muss ee sech wéi gesot emol e Bild schafen. Et muss een eng ganz Partie Acteure begéinen a mat deenen och schwätzen an och deenen hir Positioun, hiren Avis anhuelen. An deem Prozess, dee leeft elo un, an soudatt ech nach wahrscheinlech ganz oft op dëser Plaz op dee berühmte Stroossepackage do ze schwätze kommen. Wat ass elo déi gréisste Punkten, déi Haaptpunkten? Dat ass engersäits emol alles, wat Eurovignette ass, dat heescht alles, wat Taxatioun ass vun der Strooss, fir do ze fueren. Dir wësst, datt mer de Moment e puer Systemer hunn. Mir hunn e System iwwer e gewëssene Péage, mir hunn e System iwwer Vignetten. Dat soll an Zukunft harmoniséiert gi vun der Kommissioun ënnert dem Motto, De Verbraucher soll och fir fir dee Verbrauch bezuelen. An dat ass dann dee Moment, wat hinne virschwieft, ass eng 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 entfernungsofhängeg Tax, dat heescht, wat ee méi fiert, wat ee méi soll bezuelen. An anersäits sollen d'Länner kënnen, fir wann een op ëmweltfrëndlech Gefierer iwwersuedelt, sollen se kënnen doduerch Reduktioune ginn. Dat ass elo e System, dat muss een elo am Detail kucken. Fir mech perséinlech ass et eng gutt Approche, wa mer wëllen engersäits de Verkéier och e bësse méi effizient kréien an och méi klimafrëndlech kréien, da musse mer op dee Wee goen. Anersäits muss een awer och soen, datt d'Memberstaaten sech wahrscheinlech schwéier dinn, fir alleguerte vun hirem System ofzegesinn, op dat dote System ze suedelen an och déi nei Memberstaaten, déi bis elo nach guer keng Vignette, nach guer kee System hunn, fir Taxen ze erhiewen, datt déi elo wahrscheinlech emol ofwaarden, do ginn et natierlech jo och Fristen, déi emol ofwaarden, op wat fir ee System datt se dann elo do wëlle suedelen. Dat gëtt eng ganz hefteg Diskussioun. Wéi gesot, do erwaarde mer eis, datt net esou séier eng Léisung fonnt gëtt. En zweete Beräich, dat ass alles wat d'Sozialbedingungen, alles, alles d'Lenkzäiten, d'Rouezäite vun de Chaufferen. Dir wësst, datt do ganz vill an deem alen Text, an där aler Direktiv 561 ass ganz vill Onkloheeten. Do kann een dat schonn deelweis ausleeën, wat ass Cabotage nach, wat ass schonn Entsendung. Alles dat huet d'Kommissioun elo probéiert an deenen neien Texter. éischtens emol méi kloer ze maachen, och déi berühmte Schlupflöcher, dat heescht alles wat esou Lacunne sinn, wou Firmaen sech konnten e Modell opbauen, fir engersäits Taxen ze spueren, anersäits och d'Aarbechtsbedingungen esou schlecht ze halen an d'Léin esou niddereg ze hale wéi méiglech, dat soll an Zukunft éischtens emol déi Schlupflöcher sollen zougemaach ginn an zweetens soll dat och vill méi streng kontrolléiert ginn an och vill méi streng sanktionéiert ginn. Ech hunn elo zwee Wierder gebraucht, Cabotage, do ginn d'Meenungen, bon, d'Meenunge ginn net auserneen, mee et ass trotzdeem e Begrëff, deen nach net esou bekannt ass. Cabotage wëllt jo eigentlech heeschen, am Stroosseverkéier hu mer dräi Zorte vu Verkéier. Dat eent, dat ass e grenziwwerschreidenden, en internationalen, wann ech vun engem Land A an e Land B en Trafic maachen, en Transport maachen an erëm zréck. Dat Zweet, wat mer hunn, dat ass de Cabotage. Ech fueren, wou ech mäin Haaptsëtz hunn, fueren ech an e Land, ech däerf, wéi et de Moment ass, däerf ech do 3 verschidden Aktivitéite maachen an da muss ech erëm zréck a mäin Heemechtsland. An dann hu mer nach den Transit, dat heescht, wann eng däitsch Entreprise a Frankräich en Trafic huet, en Transport mécht a se fiert duerch Lëtzebuerg oder se fiert duerch d'Belsch a Lëtzebuerg, dat ass Transit. Dat huet dee Moment engersäits mam Cabotage, wéi gesot, ze dinn. De Moment, banne 7 Deeg huet ee, wéi gesot, 3 där Operatiounen dierfe maachen. An Zukunft soll dat op 5 Deeg reduzéiert ginn, mee déi Operatioune solle fräi ginn, dat heescht net nëmmen 3, mee 4, 5, 6 an esou weider. Do sinn natierlech eng Partie Opérateuren, déi dat begréissen. Anersäits soen awer och d'Gewerkschaften, dat ass eng weider Liberaliséierung vum Stroossentransport, wat och net falsch ass. An och do muss ee wéi gesot kucken, éischtens, wat bedeit dat elo am Detail, zweetens, wéi gëtt dat kontrolléiert. Am Zäitalter vun der Digitaliséierung fuerdere mir natierlech, opgrond vun deenen neien Tachygraphen, datt do eng ganz aner Erfaassung ka gemaach ginn, eng digital iwwer GPS, an net méi déi Bréiwer ausfëllen, déi Ziedelen ausfëllen an déi, dat alles. Dat heescht, dat ass och nach e ganz wichtige Sujet. An dann ass deen, deen nächste Punkt, dat ass d'Entsendung, dat heescht Travailleurs détachés. Dir wësst, datt dat an anere Beräicher wéi am Bausecteur, och an der Gastronomie an esou virun, an der Agriculture, Ass dat e Sujet, wou Leit aus engem Land, ech soen elo einfach emol Polen, entsandt ginn an en anert Land, Frankräich oder Groussbritannien oder Däitschland oder Lëtzebuerg, fir eng bestëmmten Zäit? Musse se dann dee Moment ënnert déi Sozialbedingunge fale vun deem Land? Se bezuelen nach ëmmer hir Sozialversécherung an hirem Land, mee d'Léin an d'Aarbechtskonditiounen, d'Aarbechtsrecht muss an deem Land sinn, wou se dann dee Moment beschäftegt sinn. Dat ass am Transport bis elo esou eng Situatioun gewiescht, wou keen esou richteg wousst, wéi fält elo den Transport war generell virgesinn ënnert der Direktiv Détachement, mee et si keng kloer Kontrolle gemaach ginn a vu Sanktioune scho guer net ze schwätzen. An doduerch war ëmmer déi Situatioun, dat mannst wat ee ka soen, war onkloer. Dat soll elo an Zukunft esou geregelt ginn, datt en Transporteur seng Leit ka fir 3 Deeg an en anert Land schécken, Transport maachen. Am véierten Dag, wann en am véierten Dag net erëm zréck ass, da fält en ënnert d'Entsendung an da muss en dann dee Moment déi Bedéngunge kréie vun deem Land, wou en déi Transporter mécht. Dat rifft natierlech direkt d'Gewerkschaften op d'Barrikaden, déi soen, da fält den Transport jo awer déi éischt 3 Deeg net ënnert d'Entsendung. A fir si ass dat inakzeptabel, fir mech eigentlech och. An do musse mer, wéi gesot, nach drop schaffen an dat wäert och ee vun de Knackpunkte ginn, soudatt Der gesitt, datt dat dann d'Beschäftigungszäiten, ech hu gesot, d'Lenkzäiten an d'Rouezäiten ass och eng Direktiv, D'Lenkzäite ginn net ugepaakt. De Chauffer kann maximum 9 Stonnen den Dag fueren, da muss e säin déigleche Roudag huelen, an Ausnamefäll 10, mee 9 ass d'Reegel. An dann huet en no 6 Deeg spéitstens mussen ee verlängerte Roudag huele vu mindestens 25 Stonnen, 24 Stonne pardon. A bis elo huet en dann een esou e Roudag konnten huelen, da konnt en erëm 6 Deeg fueren an dann huet e missen ee laange Roudag huelen, ee laange Roudag, deen da mindestens 45 Stonne war. An dat war dat, wou dann d'Chaufferen dee Moment an hire Kabinnen hu misse schlofen, wou se op den, op de Raststätten, op de Aires de reposen, iwwerall souzesoe campéiert hunn, well si hunn do gelieft, si hunn do gekacht, si hunn do ënner Frënn gelieft an dat wäit vun doheem ewech an dat Wochen a Wochen a Wochen. Dat soll elo an Zukunft verbuede sinn. Engersäits soll et méi flexibel ginn, datt se zwee där kuerzer Roudeeg kënnen huelen an dann ee laangen, mee dee laange muss kompenséiert ginn duerch déi Zäiten vu virdrun an dat gëtt dann ee. richteg laangen, vun an déi 90 Stonnen. An da soll de Patron och derfir musse suergen, datt se entweder an engem Hotel ënnerbruecht ginn oder datt se zeréck an hiert Heemechtsland kënne goe fir déi dräi, véier Deeg an do ee verlängerte Weekend bei hirer Famill ze verbréngen. Dat ass am Prinzip eng gutt Saach. An awer muss ee kucken, wéi dat sech elo auswierkt, wann e kann 6 Deeg fueren, kuerze Roudag, erëm 6 Deeg fueren, erëm e kuerze Roudag an dann eréischt no der drëtter Woch ee laange Roudag. Dat gëtt awer trotzdeem méi eng grouss Flexibiliséierung vun der Aarbechtszäit. E kann doduerch méi Stonne fueren, manner Rouzäit hunn. Wéi wierkt dat sech op d'Sozialbedingunge vum Beschäftegten aus? Wéi wierkt dat sech op d'Stroossesécherheet aus? Féiert dat zu méiglecherweis zu Iwwermiddung? Dat muss een nach am Detail studéieren. D'Kommissioun huet dat net gemaach. E grousse Reproche, dee mer hinne maachen, ier mer esou eppes, ier mer geduecht haten, esou eppes géif erausginn, géife se dat fir d'éischt maachen. Dat ass ee vun de Knackpunkten, wat eis elo mol direkt esou an d'A gefall ass a wou mer mol direkt soe vun hei aus, déi, déi alleguer déi, déi Sozialpolitik maachen, déi soen, dat do kann jo net sinn, datt mer d'Aarbechtszäiten awer elo nach weider an deem Secteur, dee schonn extrem flexibel ass, nach weider flexibiliséieren. Dat sinn esou e bëssen déi Haaptknackpunkten, déi elo an deem Package sinn. Et geet doriwwer eraus nach, wéi gesot, an d'Klimapolitik, et geet nach an d'Organisatiounen vun den, vun den eenzelen, vum eenzelen Transport op der Strooss. Et gëtt och wahrscheinlech nach eng Propositioun fir déi kleng Gefierer ënner 3,5 Tonne, well et sinn Entreprisen, déi elo vun deene grousse Camionen op déi kleng Camionnettë suedelen, fir domadder en anere Geschäftsmodell opzebauen, fir sech dann net méi brauchen un d'Bedingungen ze halen, wéi gesot, well déi eréischt ab 3,5 Tonn gëllen. Dat musse mer och ënnerbannen. Do fuerdere mer d'Kommissioun op, wéi gesot, spéitstens am Hierscht nach eppes ze liwweren. An da kucke mer. Wéi gesot, den Däiwel stécht am Detail. Mir wäerten ons elo doranner knéien. Mir wäerten do elo versichen, hei am Parlament e gudden Rapport ze maachen. Wann ech soen e gudden, dann e gudden, deen engersäits d'Wettbewerbsfäegkeet garantéiert, anersäits d'Klima schützt, anersäits awer besonnesch fir mech wichteg, d'Sozialbedingunge vun de Beschäftegten an dann natierlech och d'Eurovignette, alles wat d'Taxatioun ass vun de Stroossen. Wéi gëtt taxéiert? Wou ginn déi Gelder hin? Alles dat wäerte Sujete sinn, wou mer eis an der nächster Zäit e bësse verstäerkt drop draknéien. Villmools Merci vun hei aus vu Bréissel fir d'Nokucken. Bis déi nächst Woch.